Jovanova. Ne, ja sam Slavica Milinkova majka, Momirova žena. Snežana, šta je ona? Koja Snežana? Pa dobro što... Zarić. Pošto je u Mačvi. Da. A ona je od mog devera čerka. Jeli, koliko ima do ovdje da se izađe na ovaj sokač i prolazi? A zvala mi. Ili sin. Sin. To je one Snežane. Otac što je udata za Miklina Miljinu. Sad je kupio telefon i radio sam. Dečak, poveri, dođi naprijed. Kaži? Auto ide naprijed. Tio, dobrina tvoje. Dobrila vas, je. Poveri naprijed. Ne, sveta mora se. To kupe da ide. Može da kupe. On stavi, to vi se radi, ovo je ovaj tsunamija. Ti normalno. Dobar. Da li imaš? Ja i nemam bosiljka kući, ja nemam bosiljka. A ne znam da li valja da uzimate njega. Samo da vidim da li ima. Ima tajne sigurno. Oj, dijete, ja imala bosiljka čuda da sam malo da to ne... Nikad nije Uzmi. Daj mi dve. Šta će mi? Daj, ne. Pusti Da bre. olakšam. Ma pusti bre. Jeli ima to hladno pivo? Da mi stavlja tu pepere. Da nije formalno. Jeste bre. Samo kuću Mikajla. Srećom nađu. Ima li još nešto da... Što sam ja... A? Daj dođi. A, Jelena? To se odlomilo. Se odlomilo. I se jašta je odlomilo. Samo ga drži uspravno ako možeš. Ovo je lepo, ovako komu dođe pa nek stoji malo duže. Znam kako je od njegovog breka, slica uzela i malo dete. Godine. Ajde napravite od stava. I došli na trećinu kao da... u aprilu mjesec. I došli na trećinu kao da stoji ne znam otko. Sve je to uvelo. Da, odmah brzo vreme. Posebno kao... Da. Bili na Oloviću. Danas imaju 40.
Evo je. Evo. Ovakav put je bio kad smo išli u te dalekiće. Još i gore. Auto nisko. Malo pa zakači, malo pa zakači. Gdje si se rodio? Ajde, vidjeli smo. I došli na onajcu. Gdje se baba rodio? Kaže, pa gdje smo prošli te u Ljubovicu? A gdje je obraz? Sad će vidjeti. Pitao sam mu jednu rođačaricu, je mogu da prođem dole u Čičevu? Kaže, može, auto je ljudi i nema problema. Nije bio smačan. Da se sklonim, da malo... Nek. Poi ovo što sam ja, ne? A raste, gledaj, raste i ona ti ljuka dosta. Dobar dan. A čekaj.
Koje one moje? A čekaj, a gdje je sredo? Sredo je? Pa što se preć važan može biti? Pa još baš ovdje će se krajnje važno. Ovo je priroda. Nisu, vidi brako, nisu Pa ja je sredo je. Moja, ja sam to nalazila. Kako propjeva sad voda. I šibica. Ja to je... Stavi, gdje treba ovo? Ovdje ćemo Tamo. Nosi vodu tamo, sve. vodu i pšenicu. I ovo sve čisto malo, jer gdje se stavi? Ovdje. Ovo. Jedna malo. Tu. Mogu. Kad ste vi došli? Pa došli. Čemo sad zovu? Do veze, Nema veze, aj ja, mi su naši. A kod Maše si Rekao da je Brana bio jučer. prekuće bio, aha. Ona kratko se gdje sam Treba med, ne? Treba. Ovač. Nekako sam se potrebno. Ajde, ako možeš samo gurati. Maja. Veli ako možeš, ako ne možeš, pa šta, ne možeš. Pa ja Tako dođemo, vidimo se samo ovako kad... Ako je sve stavljeno, onda možemo. Hristos воскресе iz mrtvih, smrti u smrt poprav, Isusim u grobje život daroval. Hristos воскресе iz mrtvih, smrti u smrt poprav, Isusim u grobje. Da postavimo odavde sa brega. Ja i Čiča i ti. Bili ovdje kad ti bilo? Pa svi ćemo poći uzeti. Ma bili smo u polju. Kad je da Milinko, ti na to ljubavio ovo, ja sam baš ovdje se živu. Ja sam kriva, to nisam rekla. Mike, ovdje ovo samo izvuka. Taj dio. Samo taj dio tu. Čuša. Idi još malo. Ja ne obacivo pačiće. Sad Hoće? Ali nećemo da bacimo ovako da... samo kad ovo. Što smeta naći? Ma poča dole, vidiš, poča. Nije poča. Pačiće stavio. Tu motane. Vidio, on je tu sve stavio njegov... Znači, super. Još malo. I kaže, ide ovdje.
Bio je kod pravog čovjeka, no. Šta je rekla gore, ima nešto prvo dakle? Da, neki kamenčić ima. Šta je rekla ona? Ispod ima tu negdje. Šta je rekla sa njim da uradi? Pa ništa mogu da se... Svoju stranu hoćeš. Možeš i nju rasteći. Traka se je. Ne treba bre puca ovo, pa to se njihove koljove naša. Ovo imaš, to možda čuvaš Nikolaj. Jel to je prvi onaj? Da. Kako ti je rekao? Da. Na tu stranu i tamo. Ja, ovako je. A šta je sad tako? Kako je tako? Aj, ti je Jelena. Evo me. Aj, Zoki. Kom nego uzmeš ovako i tamo još stani iza ovog drveta, ne nego odeš dolje izbrdo. Ovdje. Da se ne gađi vama tu. Možda ti je bolje gore onda. Ne, pa ovdje. Sad samo ovdje prosto. Samo tamo ovako radiš da... Hoćeš ti mi? Jelena, tamo. Pa ne mislim mama. Ovako, jelo? Ima vode. Pusti Mićo ovdje na beton. Tako. Nema veze. Mislim da je bolje da okrene. Tako. Pa po običaju. Dođu pravo. Ne, pravi se Andrija. Ajde, bacimo svi komore zemlje. Dobro. Pa dobro, pa ja sam vratio. Prije. Mi to smo stare, znaš. Mora da je djela bio. Ma je bolje. Vratit ćemo dalje, nema problema. Vratit ćemo dalje, nema problema. Koje vođe do sada radi? Evo ovo je a ja ću ovu tešu.
Ja, do prvih kola. Su se pogasle ove sveće da smo krali, vidiš. Pa eto sad znamo da je šta nisu, ja nemam pojma ovdje ništa. Idu tu pa i pod okrenom.